Dadangulan da. Wala ami tuon man ama. Pan. Puro. Ayun. Bayan mo. Humla tanapak tagatan. Tuloy-tuloy na siya. Nga. Ika pa na. Kaman tutupak. Tuloy-tuloy po. Kunin namin yung tali. Dito? O yan. Lub ka. Dalo ka na. Hindi lang ata sa babantayan ko. Narulda. Ima, kena. Ate. Ibang. Mami. Oh. Ma. Ini nate. May ngalawa. Tapos, ilan na yan? Yung isa, yung nasa labas. Yung maingay. Narulda ka? Hindi. Ayun. Yun, doon. Kaya na lang doon, para kilala ko. Nahuli na nila. Hawak na yung bata ata. Ito.